ឥឡូវយើងមកចូលប្រធានបទយើងវិញនៅក្នុងថ្ងៃហ្នឹងអាត្មានិយាយអំពីវិជ្ជា8ពួកយើងគាត់ឆ្ងល់ថាព្រះពុទ្ធមានវិជ្ជា3វិជ្ជា8វិជ្ជា8ស្អីខ្លះស្អីគេជាវិជ្ជា8នោះញោមវិជ្ជា8ទី1ឥឡូវអាត្មានិយាយទី1ណាទី1ចេតោបរិយាញ្ញាណស្អីទៅចេតោបរិយាញ្ញាណប្រហែលជាពាក្យហ្នឹងជាពាក្យដែលធ្លាប់តែឮដំបូងគេអស់នេះនៅក្នុងក្រុមនេះចេតោបរិយាញ្ញាណចេតោបរិយាញ្ញាណហ្នឹងវាជាសមត្ថភាពរបស់ព្រះពុទ្ធអង្គយើងក្នុងការដឹងចិត្តគេខ្ញុំដឹងចិត្តគេហ្មងណាដឹងចិត្តអ្នកដទៃដឹងមិនមែនដឹងត្រឹមថាយើងគិតស្អីណាដឹងរហូតថាស្អីដែលប្រកបនៅក្នុងចិត្តរបស់យើងជាប្រភេទចិត្តអីអាត្មាឧបមាថាដូចមនុស្សម្នាក់ដែលដឹងថាទឹកមួយធុងហ្នឹងណាមានពណ៌ប្រមាណនៅក្នុងនឹងដឹងយ៉ាងបងដឹងថាមានប្រមាណពណ៌ទៅបែរច្បល់ចូលនេះដឹងទៀតថាមានពណ៌ប្រមាណមិនមែនដឹងតាមប៉ុណ្្នឹងទេណាដឹងរហូតដល់ថាទឹកហ្នឹងរសជាតិអីទៀតទៅបែរថាខ្លួនបានយកតាទៅខ្លួនដែរព្រះពុទ្ធអង្គយើងមានសមត្ថភាពដឹងចិត្តគេមិនមែនដឹងត្រឹមថាអ្នកឯងគិតស្អីដឹងត្រឹមដឹងថាសភាពចិត្តរបស់អ្នកហ្នឹងខ្លាំងខ្សោយប៉ុណ្ណាកិលេសរបស់អ្នកច្រើនប៉ុណ្ណាល្អរបស់អ្នកមានប៉ុណ្ណាអញ្ចឹងបានជាព្រះអង្គសម្ដែងធម៌មកវិចំមេះនោះអ្នកណាទៅស្ដាប់ធម៌ព្រះហ្នឹងពេលដែលព្រះអង្គទៅសម្ដែងសម្ដែងដូចចំកញ្ចៅហ្មងយើងធ្លាប់សំអីពូយើងត្រូវដោះតាមជីអីពុទ្ធដាក់ជីទៅត្រូវបើពួកយើងអត់ចេះទេខ្ញុំដូចយើងតាមដើមឈើយើងមិនយល់អីចឹងជួនកាលតែអាពេលត្រូវស្រោចទឹកទៅស្រោចទឹកវិញអាមិនត្រូវដាក់ជីទៅដាក់ជីវិញដាក់ជីនឹងខុសទៀតហើយដាក់ជីអាចកោអញទៅដាក់ជីយូរ៉េងអស់ចឹងតែប្រពន្ធអង្គយើងអត់ចឹងនឹងបានថាព្រះអង្គគង់នៅព្រះអង្គដែរធัวហ្នឹងគឺថាយើងសំអីយើងត្រូវខាងអីហ្នឹងព្រះអង្គដាក់មកចំចំប្រាដូចស្អីដូចស្អីដឹងចឹងខ្ញុំហើយការដឹងនេះណាមិនមែនដឹង24ម៉ោងទេខ្ញុំមិនមែនមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃទេព្រះអង្គអត់ទេទេមានលពលទៅអីទេចិត្តនឹងដឹងតែរឿងគេអញ្ចឹងណាគិតអីទាំងរឿងល្អឬអាក្រក់ឬគេគិតអត់ប្រយោជន៍ក៏ដឹងដែរអញ្ចឹងមែនទេគឺនឹងដឹងនៅពេលដែលចង់ដឹងតែប៉ុណ្ណឹងដឹងនៅពេលដែលចង់ដឹងតែប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំមិនមែនដឹង24ម៉ោងដូចយើងដាក់កាមេរ៉ាចោលណាដាកាត់ក៏ដឹងដែរអញ្ចឹងងូតទឹកស្រាក៏ដឹងដែរអញ្ចឹងមែនទេអ្នកខ្លះអាត្មាធ្លាប់ឮអ្នកដែលគេត្រូវការចោតមូលប្រកាច់ពុទ្ធគេយកត្រង់នឹងថាពុទ្ធមាននៅសពញ្ញុតញ្ញាណហើយនៅក្នុងសពញ្ញុតញ្ញាណហ្នឹងគឺដឹងចិត្តគេហ្នឹងអូយដឹងរឿងគេមិនជប់ទេចុះបើគេធ្វើរឿងស្អីមិនសមគួរទៅទៅដឹងដែរមិនមែនចង់ទេញោមមិនមែនទេមិនមែនទៅដឹងគេ24ម៉ោងអញ្ចឹងណាដឹងនៅរឿងដែលចង់ដឹងនៅរឿងដែលមានប្រយោជន៍ប៉ុណ្ណោះនៅក្នុងកាពីបត្រៃបត្រៃបិដកលោកនិយាយថាប្រពន្ធទាំងឡាយមិនធ្វើរឿងដែលអត់ប្រយោជន៍ទេរាល់ការកម្រើកនៃកាយវាចាចិត្តសកម្មភាពរបស់ប្រពន្ធសុទ្ធតែមានមូលហេតុសុទ្ធតែកើតប្រយោជន៍ប៉ុណ្ណោះប្រពន្ធទាំងឡាយមិនធ្វើរឿងដែលជាអនាថាយៈទេរឿងដែលអត់ប្រយោជន៍នឹងអាចមានសម្រាប់ពួកយើងទេឧទាហរណ៍ទោះបីយើងជាមនុស្សល្អអញ្ចឹងដែរទៅដើរលេងឲ្យសប្បាយចិត្តតិចទៅដើរលេងទៅស៊ីនេះស៊ីនោះឆ្ងាញ់មើលទឹកសមុទ្រអីចឹងទៅប៉ុន្តែមនុស្សអក្រក់ទេអ្នកនឹងថាអត់ទេមនុស្សល្អតែក៏ຕົកថាជារឿងអត់បានការដែរពួកគ្មានចំណេញនិយាយស្អីទេរឿងបរហោចេញនៅលោភៈអីចឹងជាដាក់ទៅតែប្រពន្ធទាំងឡាយអស់អានឹងវិញដូច្នេះព្រះអង្គនឹងដឹងចិត្តគេនៅពេលសម័យដែលព្រះអង្គចង់ដឹងដល់3សិក្សាពីនៅនឹងហើយត្រូវបញ្ចូលអីទៅដូចជាយើងសិក្សាអំពីមាត់កូនក្មេងហើយយើងត្រូវបញ្ចុះនៅសាច់ចូលទៅអញ្ចឹងក្មេងតែមកកើតបាន3ខែសុខភាពវាអញ្ចឹងក្បះពោះវាអញ្ចឹងមាត់ប៉ុណ្ណឹងតែយើងគួរបញ្ចុះអីគេសិក្សាអញ្ចឹងបើយើងល្ងើ10គត់ទេយើងចេះយកផ្លូវមាត់មួយទៅញាត់មាត់ក្មេងហ្នឹងអាបំណងល្អអញ្ចឹងអញបំណងល្អតាបំណងល្អមែនស៊ីទៅអាយ៉ាស់មាត់ល្អមានអាប្រយោជន៍ស្អីខ្លាញ់ទៅវិញទៅណាចេតោបរិយាញាណនឹងប្រពុតប្រើក្នុងនេះអញ្ចឹងជាដើមញោមប៉ុន្តែខ្ញុំត្រូវដឹងថាដឹងនៅក្នុងឬដែលមានប្រយោជន៍ដឹងនៅពេលដែលចង់ដឹងតែប៉ុណ្ណោះណាមិនមែនដូចតាថងណាតាថងសាស្ត្រាថ្មីគាត់ខ្សែអាចមួយនោះគាត់ប្រឡប់អ្នកស្ដាប់គាត់មើងងាយអ្នកស្ដាប់គាត់ថាគ្មានណាមួយមានខួរតនគាត់ប្រឡប់ថាម៉េចគាត់ថានៅក្នុងពេលមួយវិខុសងឆ្លូគ្នានៅក្នុងពូរឿងដើមក្នុងពុទ្ធសាសនាសម័យមួយមានវិខុសងលោកត្រូវនេះរឿងធម្មកថាហើយនិងវិន័យធម៌
lúc mình cầu sơ riêng đi luôn là tôi không đấy nên tôi chuộc nha rồi phạm cốt bong của châu thực hoa thằng đẹp từng lấy công thuê chẳng lá ơi không còn bàn và cây và can số và cây này lá ơi rồi ông hám bị khổ so nó lục tỏ bên tháng của ông muốn nơi nghiêm chó tội không cần ná với như được bảo hộ không cần ná rồi ông khoát chiến lược tí thỏa mà đá ca từng với bảo bộ cốt tụi bay ăn này tụi bay khoát ấy mỗi vị trí đất bay đỏ vì miền mù hại bọc kỳ khoản lương tỷ pi tiền lúc này tầm sạp tiền đó về khoản lương tỷ bay sạp tiếp bao có nên muốn từ đây bạt tử nó về đúng nè sọc cái đằng rừng nó cái khăn lụt đại chụp nè này để pha từ lụt chụp nè bạn bọn rụt cháu hai chân cái cần chân miền ấy nó bị bọn bài lụt rồi nó bị bọn bài lụt lụt chắc đã mưa mục nè mình cả đấy vội dưới trời nè mình chắc nè sọc lên cái bài này nên bên trong với nhà chụp nè về miền bài chán miền cả làng cái chụp nè đấy nhôm rừng quả rất rúa đấy nhôm dậy lên quận na để cho nội xuống đi đường gò sang đường lui đường cả giống như chụp cái kênh bài thức lệnh xuống đi hỏi miền cả lang đang nông mà xuống đi nông còn ấy chắn miền cả lang đang xuống đi là trai nó từ nơi quận lang từ đầu từ lui thì miền là bọc nơi nông dùng sạn lên ở miền chậm đầu cho quận với lên và trà để trả lại có thể tụi ấy quận còn mình thì chưa lại thì trà nó xuống từ lụi thì ta đã bay từ lui nữa khá đấy nữa đó là tập thông quật mùi và cạch và bột thà phóng bà miên sắc và nhiều tự nhiên đằng ảnh à cốt tờ trắng ấy nè mấy cô mà đằng thật mình đằng luôn này thật khoát tờ kênh sạp hỏi bà đằng thật kê khoản sạp và bánh khoản bà đồng phí đồng cùng kê bà để xài nó mô biện đằng không à tạp bà tờ quán năng lừng ngùng hết và cái khôi cạnh mùi đồng tiền còn vì mình vô cái nhá nhùm thôi mà đá lại cái này ca hám tạm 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 cả thà tàn thò bên này bỏ bị khẩu xó cả hàm ấy mỗi vị trí lên cái hàm bị đỏ cả hàm lên thì mũi cứ thưa con này tạm tham bớ nó bị khóc cả hàm lên thì bị đạp bay tương giả tệ rồi thà mà đá mà nó bộ khá miễn phí khá mà nó có bông tài lịch lông tài khăn nào của xó này mỗi cả hàm lên thì mũi mình thật hiệp được kì thì tại cả hàm lên thì bị cứ chỉ cả oi ở cả đạp bay là nâng cài luôn khó hay đạp bay tương giả tệ là nâng khó cái miền một hạn chẳng đã về ca ham lên tỷ bảy cứ chỉ ca bệnh chạy trong cõi thì ca châu tới chữ trả đứa chỉ ca bệnh chạy trong cõi vì ca cầm nó khai đàn thả bởi nhận mình phơi tám đường biên ca bên đây toàn là cả mày mình bền ham thả bởi đó mới đạt lương mộng thì ô thọ bà miền bị khẩu na thưa khó những lục bằng và bộ toàn những bởi điện ở bị khẩu xong tương tư tư nữa nó bỏ đò bà tường sẽ đạp với trời trời dầu nữa nó tư gọi đà chỉ ngụm xong bàn tay buồn cả đây thả mấy trời tư nói nữa nó cài luôn đồng tiền thì đò bà nó đang bơm cài môn đường biên ca à cắt ở bị khổ xong là nâng prom cái ok mạch thời cảm mày thì tại bữa nâng nơi tình trạng tiếp xong nâng ham thì lực tỷ bấy cứ ham đòi ca phải chung niệm và chung niệm đã nhận ham mà cái thứ bay đòn chẳng có thể mình vô là tình đó ngày về khôi thoát với tới chưa cách mùa tháng một cuốn rằng là thay đổi tật cầu ăn chẳng mưa kìm vô là đằng đằng tật kìm mình sẽ đạp với nơi tật hàng kia nâng tật đằng này ở miền đằng ấy thế này tật hàng về chọn người ta chẳng quỳnh ta nó mà ngay ngay cứ cho bắt lọt thì còn gọi bà cai hàng bà lọt đồng bom nè sẽ đạp dây dây chứ đạp slide chứ đạp dây dây của nó ngủ còn đang không trời thì chắc là ok đó đang thương mình bà lọt cho nên cái lấy mà chưa là vui à nên cái hai cha chê tao bà đệ gia nhiên nhùng hai đấy ban chê tao bà đệ gia nhiên nó chặt tục tha chia vị trí hay chỉ còn là thoa chỉ còn là dầm mắt bộ bờ miên lơ bỏ và ông vô tụi ra nó bây giờ bây giờ nó sao mày mới bà dương với nhá bỏ ta anh dương với nhá nhôm á rồi thằng nào mới để chạy đăng chặt kệ bán ổ thôi nè miền bà chạy cả bà chia nào mỗi đăng chặt kệ bán ngày ngày đang đăng bị xây chi thế nào cô ấy tận đăng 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 lấy bên nhóm nhóm sao mày mới vừa đăng chặt kệ bán nhóm đăng bị ấy cả chạy gì bà giỏi thế thì chưa đăng bị ấy bị lại chọn đăng rừng ghế thì thằng bộ thông bộ miền này tập quấn thâu thông mơ kê đi camera này mơ là na có bà này mơ như tên phone này là mà trọ kê nơi na lùi kê nơi na sai co bà kê nơi na nó bộ phone kê nơi na nó mình tên chẳng có nhưng mà chẳng gì con nó thoa thế nhưng mà đăng dần với nhau thoa với nhau mạch miền mặt đăng chặt cái cực ấy chẳng á mấy cái đấy ta mơ đây đúng cuối là đăng kế này cực ấy ta tiệm mơ chẳng và hai rương cái máu đằng góc nơi ta đằng cục này tiền nhưng xua nhau mình
à, rừng cái lẽ phật đó rừng sọc mai chứ rừng đại lưu bạn ngay rừng sập à, rừng không lẽ này nữa à, kia phải chặt nó rừng bỏ kia lô ta bán đó đầy quạt hỏi nó lưu anh rút khác tại bờ rừng bạc ta micro rừng vô bài rừng thò rừng a phải đặt micro ngay mọi lưu tích thật tế sản Facebook friend mùi khi này tích thật lưu dọc nó đến dùng được là friend bị bê nam á mà đai bàn bơ mà đòn hót lử nó còn ô Facebook mấy khuyên là hồn nó bờ rương à kê lên lạc nè nà nó à còn mên phê còn đăng tiền đăng lên à chứ hà dì bình sọc thuyền đó có cái tiền đó thấy nó đăng này nhưng mà thả rương sọc dưới nó bị cho lưu mì rực sắp ấy rực sắp cái lưu mặt ngay tại bờ rương mình phải dõi bên cái sài đã ông ca đã vật chủ đã hay phơi ca đáp một đường bỏ loạt đường đòn na đòn này đường định việc hiện này vô bài đường hiện ấy ta than là ca vụ lộ ấy nó miên chạy hơi lư mà đòn lên về sẽ buộc lại cái bài tiền lâu lại đấy nhung đọc những bài lại nhung người tham gia tha đấy mà rom lo cho tình gì với con chân mẹ nuôi tham gia tha đấy nhung giờ nghiêm tham gia gì đấy mà về tham gia tha đấy đó. Cho bờ mưa khơi chẳng à nó cái hai chế tao bởi đại nhiên nhộng đại vì chỉ côn tập bạc tự bán bởi sao bọn vô tập ra chỉ bị giải đọc kia chẳng hạn ấy dừng lưu chỉ có tệ phần cùng dừng thả bởi nhô miên chẳng đại vì xe ấy mũi viên đang tư chỉ côn được tập bạc bán lúc tự dưa bằng ao viên đòi đòn cả tệ pra viên đòi đòn cả tệ pra viên đòi của sao là chất ư pra đòi đòn cả tệ thằng anh thưa chẳng chỉ bị giải đọc kia chẳng sau bây giờ bị chia đằng chất kế nó cũng chỉ bị chia mũi tổng khám đấy nè đang chất cái ai chui cái ba thằng ấy lưỡng ngôn gây bị cừu bằng riêng đó cừu đại miên cừu co sót cừu đại cái cây dù bị sao cừu co sót bằng cừu nhưng mình cừu co sót bằng cừu mau bị cừu nó trâu cừu mau mau bị cừu nó chân bị sala cừu co sót đấy chân bị sala cừu co sót đó anh thảo tiếng như tên cừu co sót lại cả những cái mới cái đường bò là miên thay mấy dù sala khang nà nó chặt lốp sợ bọc luôn hay nó gần mức là đòi là dụ còn đóng bầm trên vì là cái và sói như thế nào nhưng cái thay lòng cả cái là cái và sói lấy tới đó là dụ này lòng cả đấy và đập bên trên gì ấy mình nhỉ cái rụ và sói miền nào ọt phong là bằng riêng miền côn đồ thua thì cái rụ ấy sao ọt tập thế nhưng cái rụ và sói là nhung vì miền trên đàn bài vẫn là được không tin nó tham lượng mùi cứ sắm tập hiện để ai vô vi sợ bàn phụ thọ mà đa dương và cai vô vi sợ bàn ná của cai bị vô vi sợ bàn năng đại cái thằng đệ chế cứ chạy được không bị chia chia bọc luôn không chạy được không hiện được ngon bọc kỳ không mình mới đăng trầm mà than non tới ná đăng than là nó luôn ngon bay tiền không được về chẳng là mẹ đăng trầm là tham ấy đăng than là nó cả đuổi tiết đăng than là nó cả ruột ấy ruột nó cả màu bị ấy sẽ cảm một hiệp này nó phải hai chia và hai chia thừa sẽ nhà mà thằng độc tớ bởi kia và cái cái việc thiết giang tiền còn là cái đằng cái mưa chiếm bao dương cái xu dương tạm tính á cái đằng thầy giới cà ruộng ấy nhỏ dương cho nó si ấy thưa ấy bạn cà ruộng đang tại đại nam ấy ruộng bị bọt đang mạch sắt tại vì tầm mặt bị bọt độc tớ hay ru bằng riêng con dân này nhỏ và cái vô bị sao à, nhôm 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 bằng rình đầy tam đồng tới đặng bây giờ thì sợ bán nhôm chia mù chia đầy nhôm đến đây pẹp quan hàng nắng hạ ổng đặng bây giờ thì sợ bán với tôi nhưng mình đã thành đồng lò mình sợ bây giờ coi coi riêng thật luôn nghi vô bị kia đi nhôm đừng thoa thế sna con nhôm đầy nhôm đầy dây thay mặt hàng chỉ chặt vô bán toàn miên đẹp thành đồng nhớ đấy nó toàn đẹp sẽ đạp nâng đẹp sầm đáy nó được thay vì hỏi nó hụ mình lại đặt sna là đây nhưng càng dây sẽ đầy ca đẹp đẹp ca chuột kia ca để chơi là năng mệnh chỉ được ở phải giáo vì chỉ ca sang nơi kia tập sna mỗi đảng bầy bà sma tập hiệp non ca và hồ chân năng liên sâu vô nè pro bà mình chẳng thấy mà nó đang biên phiệp sna cái thế dây hỏi được được dừng dây cô chứ cô biên phiệp sna chứ dừng dây dây cô chưa tập bị yên nó sna dừng châu đây việc tại thì dương sát na cái thì dương đạo cái của sập vô là giờ tôi chào sập vô là bao nhiêu bị đó người dương đạo kia bệnh bệnh nắng dây bệnh chúng ta đã tham mây đã toán nên mình họ miền này dùng làm mặt đòn thì nhưng đại khi nhận dây đạo kia bệnh bị đỏ mà mới dây ra mây bị dụng mà nhưng mà toán thì mà đo bàn
thì mỗi đứa nó vô về nâu thì quý vị nặng rừng là bị nặng dây đi à dẫn rừng cầu cao sọt bảo cứ sự mà tập hiệp cầu cao sọt lãi nhưng cao sọt lãi cứ tiếp sọt vậy nhưng mà đại lượng bị cao sọt lãi cao sọt nên nó mới cao sọt nhưng chị xa cái máy cầu ấy cầu miền này thật cầu rồi trà để sắc trời bầu chia để sắc trời thức ngôn rồi coi nhẹ để chuyện đâu phải giỏi đó sao cả ta có rụng cao so mà tập hiệp sát vậy hiệp sát chứ rồi sự mặt tập hiệp bị sai được bọc rù bàn đào sự mặt tập hiệp bị sai được bọc rù thằng lái cứ biến sự mặt hiệp nó cả dù thành nó là ngôn ấy nhưng mà sao bọc rù bạn đừng chất sơ tiết đó ủa nó mình đã phải riêng nó chọn mà bạn thấy việc việc bàn nhà là trong thạ dương một thời chốn cả là dựng đằng chân để đợi tới phải chỉ lẽ đừng ở phải chào cho cùi tập bật này cho trọt na để kỳ lạ tục bà hé nữa nơi tập na khai chẳng mẹ na miền những cái bữa chào vậy nhé mẹ na cái miền lui cho đền những cái dòng mặt dòng nâng chia chê tao bệ nhà nhìn nhỏ miền phải giàu cho mẹ chia về chia muối chỉ còn là thua bỏ vào bột phó tháo chỉ còn là sầm bạc đại bảo ông vô từ pra là bây giờ nhận được thầy hay sao tầng lai để bạn đăng vì rừng nắng đó sao tầng lai miền phụ dương dị đào nông về đây để bạn đăng vì rừng nắng có rất bận thay đây chỉ là thay những bộ này cả bị đào nói như con đại số nó mô tả dạng đây nhưng mà đăng thập bộ nó trên là na dạng bạch chị vì việc bạn này đây bên chất bò dương đây chỉ là thay bò dương cùng miền của bạn tiệp hay mình sắp trong tự đào thì tại cả vì cả đăng cài yếu cả lực đại thoại bằng cúng cứ đăng cho bà thạc luôn rồi ấy nhưng mới là quay đây chia bà bộ phố đó xong bay tịnh tuổi đời con ở bay chia bà giỏi đọc kể để hỏi tới xong bay để chắc ăn xong bài sọ tìm bà đây là tiếng cực tốt ạ từ bằng sọ tục nơi thiết tầng lái nó không tin à rồi làm bay ấy làm bay xa tầng lái cả bằng toàn lắm bằng đó nữ lương cứ cuộc sọ lại cả làng rô miến và thổ cam cứ vật thiết nó chỉ hẹn còn đó là chắc ăn bà bốn mối chui sạc cả than xuống chỉ tịnh trên này sẽ ăn riêng với nhà mình không cả rồi nó có đai cả hai cái ngọt tới cũng sẽ ăn cái đai cho ăn một chương thì anh ăn giàu đấy đợt về nhẹ đam bay nhẹ đại miền con nó thoát đam bay bây giờ nhẹ đợt tới xong bay tới trắng có chi bây giờ đâu kìa mày nói nhau đời không mình nhá không mình quật prà thì mà được cái bảo quật ấy bị buông rừng chấn không mình nhiều đây mới rừng chấn đấy anh mà dây và nhung prà prà lọc mười không mình thì bây giờ quật sạp tới quật prà chung một bảo quật ao chia phải chọi đo con tọa bảo quật quật sạp liếm quật lại con tọa mặt hàng tiền lương một vị đời trên đấy quật dọc chung một bảo quật thừa lúc sầm nạn bảo quật và chào thà con nơi ru thì gọi con tờ mặt hàng tiện bạ sa bạt mình đang hiền châu kỵ thì còn là chúng mua bọc quá cứ ai cho tờ prà này bấm này thật cất đò tật đầy bọc luôn luôn prà ấy bán luôn sò lại bán đang thật luôn tới làm những tờ prà ấy chơi với giáo của prà này đôi đồn ta dương chẳng nhá còn đang thật quật mình đâu dù thế còn ai thật slap còn không chi dương ta xây dựng hơn sò tục đã bị phụ dương mừng thế nhé cái vật kia luôn đó cái prà bằng ao tới đang bay dân nhộng con khmai dân bởi chết cận dân cục nia sẵn là chân dân miền tràn nước sọc dân đang rung rưng mà hỏi từ miền tật chân dân sọc dân đang còn bà hỏi bởi bởi tế dân còn bà bên còn bà đang bay là bởi tế dân còn bà chỉ tìm bằng đó sọc xây xây tiết á hãy chật dồn đẹp xây bản tiết và lấy dồn được luôn rồi mà nè riêng là sâu tại vì thò ná đại bộ bởi tế đang bay thật luôn này trong mà tham gia ra ra ta tụi bây này anh học chất tự như thế đó và trên tự lại cái nạn tập tần chóng ạ tại ai tự do hay cái nạn mình vô lần là mà nó dùng nhắn đừng đăng chất làm ấy chứ anh mau bị dân than chất mà không có dùng chê tao bà đệ nhanh nhiên nhộm nó là mùi tiệt bài mình cho cái trăm to phê tiệt là về vì anh tham gia bị chả nó bệnh miền tây môi thì về thì môi tiết gạo cho mùa tháng mà nô mà giật thị mà nô mà giật thị nhung nhung xu ngày muốn dập hờ giấy mà nô mà giật thị nó
mà nô nó cứ chật này mà giật thị nó mà chẹn nó ra làm rách ật thị nó cứ rực mà đồ mà giật thị nó miền này tha trong sầm rạch ấy mối trong tài chất câu kết đó, tới tạm là chất luôn ai thôi bạn ra sầm mặt tập hiện đây chất sang ấy mối à vậy mối đây sầm rạch mối trên dì rụp chì riêng máu cứ trong tập ra chất kết có ai thôi đấy mà đôi mình giật thì hay là nâng về chia bị sai mối đại phụ dương mình ai chủ lập bán thả dạng cho đây xa tha vì chỉ thua đại trang tạo là bom của dương mình đại bị sao ở phía dương của mình ai phải để sai vì tha vì mình ai chơi rồi thì vì miền chậm nhau chân bỏ dương gà nào vật hạt khăn tới vì vì ai pra riêng cài mình được về sọt ngay cài bỏ dương pra chật chật bỏ dương ai pra cài ở tới tam này vì cục sọt thì vì bàn trầm tay lẹ khăn thì tôi dụ thò nhung chọn và pra đáy và đàm trình đời chất tương đại bỏ dương pra cài và chia thiệt dương trong giấy to là chất cần sát mang cho nó bị lại bị các bà cuốn nó bị chân như thế này và chia đây trong đầy đào tròn cuối thừa cách ấy mỗi lúc ta chất vào đàm sẵn mẹ đấy chất bao nhiêu miền mà tập hết bà bà nơi thiết tầng 4 đại miền bảo vệ chấp vì các bà đó trong trường mùi máy mùi máy cả lạc cứ bà bà tập vào tại mình ai bà bà nơi thiết xinh xinh cái cài bạn thì đối chỉ cho đối chỉ đầy tập lượng để nơi bọn chúng bình dương nó như khi nào tập vô lưu việt thì dương mà ai bà các bạn mà ai chia bạn đi tại những ai chia đến cái bao nhiêu bạn nơi bên là đại chất bao nhiêu nó vật khác tới tam phải chạy cái tế đại miền của đất là nó đó là tầm bảo vệ mũi nếu mình bên miền sản tập hiệp ai bằng qua bên chia tay thiệt tận buôn đại miền được không riêng cái đi những ai xa chọn thiệt tận buôn kháng nóng năng kháng cao chọn cho mũi kia bằng tỏ bao nhiêu bảo vệ bạn đối với ban chia nẹ miền được thị tầng lái nó lô còn ra một cận nông chất nó có ai thua ai phải đây đúng chui bạn này ô tô hò xâm rạp bụi dương từng lái dương cho mạch trò đó đang hàm làng chó màu vì dương miền chất cận dương giấy tới vì lái bị trò tại nửa bên là kỳ chất bọc kênh mẹ tập bộ khác kỳ ai pra thằng cho đó đang hàm trên hàm chỗ nó cho khang cài đúng không đôi chân ấy làm là chất bằng ao là bay pra cho nó có ai bỏ bảo bản cho bỏ bảo bên á thôi ấy xây đến nơi cho mùi cho cũng cư tạm bọn này thằng đây bao dương mưa phi dầm ngái đối đồng bà là muối đại miền sạch đầy nó khi tách xàm sập hì rồi ai dầm này miền tật nó chật sập hì rồi cả đảo nhưng sao máy thật được bà là muối đây mình cả là bà là quạt chung với nhau dựng bỏ từ thằng ngầm hò chứ vì đây dựng cho mưa phi dầm ngái dựng tự đằng thằng tật trâu phèn đầy chia xa thật tật trâu phèn đầy mình bè phèn đầy dựng nói miền tật đại lửa cái dựng mà trâu thế nè cù rụng cù đằng dậy cho cù nè mưa chờ ngó tật trâu phèn đầy chắc ấy hẹn đây định bao lâu đi chẳng e tại nó nói tập nó nơi nào thì nó sẽ từ đầu tập à tập này việc đau hẹn đây nè cái là tập đầu hẹn đây nhưng sao mày mới bây giờ do bao lâu mà đã lừa mà đem tay giống như mới tới khi nào cả là bao nó bị từ đầu sạch bao tập đầu hẹn đây nó có bị từ ban sau lại cho mình dần cho lại bỏ bao nhưng bạn chỉ cho khăn thôi mà một cứ bây giờ mà hạ sầm bọn cứ với bậc cao chia đồng chui đầy cứ vô su nó bị tập sầm bọn làng họ để sạc cho bảo bảo khăn rồi có tầm niên xây mỗi đại thôi tận cử nhau u thọ tha bảo là mỗi đại về miền tập sáu nữa rồi bây giờ thì cho bà bao nhiêu không cho rồi bây giờ mình cơ nhau rồi về tập viện cơ đấy có ra tăng cơ đấy vô đấy đấy việc ra ban tập đóng đối với nét miền đất tầng lái về để kia phải chia cho loại đồng cơ kỹ thuật tập số cơ bản hai bữa tập số bọn cơ phải đây đồng chuỗi bản đó về lục gì đời cát lục tham bạch vì khổ đại miền đất ai ai phải đây đồng chuỗi bản đòi trăm tài ta chất cất tập văn sống đô số tham ở nét miền phải chia bài nó nhẹ cho tập lại bà vừa thôi chôn với những năng quỳ tập cất đó để không biết nào với người ta thì bơ tại bàn chiến bộ đại bạch hàng con rồi có bồn bà này cũng đặt cái loại mò để thằng chặt món để thằng sàn chia rồi lấy bồn lấy bán này bán chia mà nó không bên chi còn bắt đầu làm gì mà còn tại bọn còn bán chia với nhá này nhưng mà như đâu có bồn bồn bán dần dần đôi à bồn trong năng bật về mặt phe này bồn lì là đi ta tại những tư vị này o và cảm thấy trần bị bồn sống đây người ta này được tụt ra lại bồn chôn ở kia một tụt luôn nó tụt toàn là cam đọc dạng phải chạy bỏ
tí môi nó sẽ dây về bị lọm bình à nâng cái hai tháng mà đô mà dịch thị nhưng mà đô mà dịch thị nó cứ ca prao nà chất bằng luôn ao sầm ra chân chỉ cạnh xây mối đòi trăm tay à xây từ lời chất đại bàn bậc hạ bài bằng mình mềm nhôm cực nhiên miền mà đô mà dịch thị nữa tích tháng anh có miền chất đại miền mà đô đại chất bằng nhôm cực hai bàn chỉ xây bình prao anh ca thế những ai phải chia tâm thì riêng cãi chứ đúng không miền nhôm là bạn có lấy bạn có lấy bằng nhôm chỗ lấy bạn lấy quạt quạt châu mấy ế được chuẩn bộ đặt tên đang ấy đã rụng rồn rụng Messi này bật bật không bật mà nhu không nhỉ trên nhà mình mà nơi con cầu nó miền Chrome Telegram này miền tâm hại chắc chắn chúng ta chuẩn bộ đặt tên quạt châu phụ thị trấn bộ Indonesia phụ Philippines rồi có bộ bộ tế xây xây nó phá profile đã rụng kê đây bắt đăng tới chứ tiên dương châu lấy cái bắt cát Chrome mùi Chrome rồi xì online một cái sao ta kia kê sốt đi miền đa tua trên đẹp trên miền đa tua trên đẹp chanh nó cái thằng cái rồi xì nó bạn lùi cho đó nó cái bạp thamai chứ tiên dương châu là cái bạp thamai chân đành vì nó dục nó còn một hôn còn thì dương đã lùi đại tam cái bạp nó tới chạm tọa độ lùi giờ rồi hai mẹ mẹ quy chân này thì thả chụp chơi nó cũng nè hai tiên cho chụp đi artificial dương định lục màu pin tập nó tiên châu lục màn đó không chỉ này họ chỉ chỉ điện châu cầm ta châu là dương lục toàn nó có tiên cái châu là đa tiên mà chắc châu cầm còn châu xì mà ta sao trong thọ artificial mình biết lăng quy là sao cũng là mình nào thì ảnh thừa được mình phải giỏi sau cuộc chơi đại cũng là bảo cái artificial lục trong một hay đâu artificial chia diêm lục chia diêm ad một con lục con artificial em cần mơ dương thừa rừng miền bây giờ sóc chờ đáy rừng bàn cho lưu dịch cả rừng trầm sẽ sóc chờ đáy nè báo kia sẽ chắc chờ u sao xa lộ đó dương phong tranh đó là mình tên về u sao với dương tròi dương sang tranh báo chờ thứ hỏi báo đó thế chồng làm dân thế này là bên thật sao đương xa với trong thảo bảo bạn ở đó của thật sao đương xa nó là chắc chắn là mà lâu thật xa bộ năng ấy anh vừa hờ mười đó trở lại bộ này bảo cái rõ chắc chắn nó chắc chắn đó vừa ban là chẳng nạp cả hai là bộ này với nhân chơi vẫn là nhưng mà vị chia TP đi nè nhưng cơ thể tao vị chia phải giáo đại tế vị chia phải giáo đại nhổ pro program post time prao vị thi nó non ca của bạn miền nè bỏ sát đã bay biểu thua nè na để miền xã miền du thông nè để prao nai prao chạm chấu nữa về đại sản phụ khởi nhục bản đi sai để cọp hàng không bằng năng thả chui bàn hơi năng á và chui năng bàn của chui đẹp xây bàn đấy đại sản phụ tay prao nữ ất thiên lục hiệp đảm bay ao là năng bàn khởi tháp và phốt ra còn ba gì này romano bộ khá nhôm tham mà để gì ông bà mau bà mai thả tụi bây thầy dương bầm non lo dương miên là ma tập hiệp dây bị chua chỉ có tệ thoại cả đời tái bộ quan chỉ nệ riêng sâu của miên thần này thì phong còn làm dương thế cô quan vô thắc cái đấy điện dương một đôi quạt anh thưa đòn lại thông bồi đường mũ thì phải đáp ấy lại đi quay của cái mình chiêng xả lá cho đòn nọ ấy chẳng hạn anh chẳng chạy đá nhưng bố là nhung tay khơi nhận chẳng làm sao chạy đạp nào thì to để nó có ba điểm quạt vì to tại dương miên sẽ ấy mới bị xây chuyển quạt đại quạt còn biết tại dương miên đó hai nó có miên môi đề tớ ai ổ tiên quạt nó ai mà sẽ đạp dương bản cho bị dương ọt mình ọt có ọt quạt nó tới quạt nó tới cái chẳng bao giờ sơn lần không đây vì chấm miến vì chưa được lo mỗi đây cả đại nhộm mình miến sẽ thông đồng thế bản tin sâu chưa ra miến tầm này miến xã miến vui chứ vì chỉ hại môi vừa thả ao ta nana kia đến còn bàn tự nhiên sạch này cũng cần thật luôn tiếp những kế nó tại được về khu nó vô trên kia biết mặc hàng đấy mình đạp na không điền chồng đó về phần sản phẩm của ông trời thường biên sẽ bị xét chuyên kê một góc của ông trời bảo sản lô nhưng bà ông trời biên trong nội nam mối tiếp trên sản lô về một cả cái nhóm mày mới bà bộ quân ông dương cao màu nằm bầy sợi sợi sản lô nữa hay sao thường biên trong nội tiếp trên sản lô tác cua chui cái bàn đấy ở đấy nhưng bàn thì bộ quân tương đại tương lai nó mà đại cao chỉ xây đấy bà sợi nào mà đẹp bà tham khiêu dịch quốc nè nâng không bằng thử bọn của so tới cầm nát bọn của kia nâng đầu thì chỉ một pro
trong bằng hỏi cái đó hỏi nó có trời thời chiêm nó bỏ đẻ mà bạn mình chưa hãy khó tam lái hãy đấy mà một cuộc miền sợi nó ta thóng gọt cạnh mua còn trong vô chất dây dây và ta một cuộc sợi cả đây với trời bàn cho môi thằng ta kèng vậy này kia chờ phút nữa nè để đạp vô lấy giờ tam nó bị đâu thế nào chẳng bao bao bộ phận mình biết là bạn nên chỉ đạo cho vợ ai từ bồng bạc đôi non tầm miên non tầm chia đôi chia sao ta gri dạ đôi chia bà ân đôi chia bà ca prum đôi chia non tô và non địa đôi chia xây sạt thông thông đôi chia bà xây nhiệt tập vùng bọc ong phụ sạc sẽ vùng ạ về để bà xàm cột tờ tập bồ nó miên tập phải anh cô mình à hỏi ta chanh mò lại cái nạn gió nhưng tụi mày mới vậy sát chờ cần một cuộc khmui anh mấy những ai còn quỳnh tình chẳng nhóm tình dây sẽ đáp ý khác của nhau tại là về nó có sang phút thẩm tay thì bà để hạ miền sai và lưu sai cho đá nó bị sai bọc đấy vì nó bàn phụ nữ tôi có là bà đèn có đoàn bà những anh chẳng đai nó để crap ngọt nè vì nó ở vậy đây bộ phút chọn bàn nó có thể chọn bàn bóng nón cứ ca dâu thua thì vô lý tá mình do nó tới ở ghi rút bên này hay bây giờ chỉ thôi chôn với những sao tạm biệt anh chẳng phó mà bãi chứ không sao biệt với những họ họ không riêng tại con sai mà nó gọi một cái đại gọn và nó có ta còn họ thì mới anh họ gì gì bảo nó tại vì còn họ không rồi nữa nữa bị cọp cọ kìm cọp bị bằng ngột tại ở đây chẳng đang quan tại chẳng được ngon thêm nữa cả từ bố bố có ta còn đang họ làm quả là bữa còn bữa ba mới nó họ vẫn đang hết hòm lâu tao ba lại tao mơ nhá không riêng mỗi và nó hòm vào ca cũng nên vẹt rõ nó tới mình rồi nhưng mà thà nó vừa miên là thầm rạp và đẹp hòn thì tao bị lục miên lục thân đi thà lục bà trời chỉ hai phò là ngay bàn lục bà nhạc sẽ khá bọt thà bị khô mình ai bà nâng bàn tí rồi một thôi cho thằng lái nâng bà nâng đưa phải dạy cho bà nó mà giáng vì mình chạm bạch thì thầm rạp bà phốt bà mình hàm lúc này thì bà bà như xa xa đá hai bà ông bà về trầm trớ của bọn chỉ một phút thôi chọn đấy miền bề khác dương mình trời điện bài thế để sai dương miền chất đội kế dương miền ca thì nếu dương mình cua điện bài thế đội nhôm trời điện bài cua xa kia chẳng cứ mà đại cái chế cấu men dương chế cái ban này mà đại chế là cấu này thì chế cấu nó sẵn nên cái chế mới là cái chế phải đúng ha mà đại cái chế cấu cái chế trời cái chế đào rồng một hai cái chế trong chế bào cấu cái vậy con cái kru cái vậy sao cái tu miên sao cái thập đề có đó đã con sao cái lắp vào thấy cái chia ba chặt kê rằng mấy cái đăng cho ba khi mình sang kru thân đó con cái dưỡng mình trời dây cái võ anh thì chê đại dẫn họ thế thường cái vậy con sao cái anh thì càng bỏ vậy con sao cái đại ông giống nhưng dù là hẹp hò là cái dưỡng bàn tập bì nó thấy đòn máu thế nên máu lượn thằng ngọt nhộm nào thêm ra sầm nô bàn tập pê nó thấy nhầm nhầm to tiệt sầm nô bỏ nhộm nó tự dây tràn mình và đang dẫn theo nhóm thoại cùng đê lục chào đúng không làm có liền Cần phải công việc tiền.